Wewangunan Bandara Internasional sané nénten durus kamargiang ring Buléléng, katureksain banget ngaonang kayun krama Bali. Napi sané kapidabdabin Pemerintah Provinsi Bali wiadin DPRD Bali nénten prasida kamargiang, sangkaning seselah sané kalaksanayang tanpa nyarengang Pemerintah Bali pinaka tuan rumah. Kita sudah bahas. Manut Ketua Komisi 3 DPRD Bali Nengah Tamba, napi sané kalaksanayang World Bank mapaiketan ring seselah majeng pawangunan bandara ring Buléléng, sapatutnyané nyarengang Pemerintah Provinsi Bali wiadin wakil rakyat. Napi malih Nengah Tamba taler nénten uning pamargin seselah sané kalaksanayang saha sapasira sané kasarengang mawinan kantos wénten pamutus kadi mangkin. Bandara ring Buléléng katureksain dahat mabuat, mangda pawangunan ring samian wewidangan ring Bali prasida imbang kawéntenanipun. Napi sané kalaksanayang pemerintah pusat malarapan antuk seselah sané kalaksanayang World Bank prasida ngaonang kawéntenan investasi ring Bali. Ini infrastruktur yang sudah digadang-gadang, yang sudah dipersiapkan matang, dan juga pemerintah Provinsi Bali sudah menuju penloknya, apalagi gitu loh. Dan kalaupun ini memang cerita ini batal, jangan sampai pembatalan itu hanya dari pihak World Bank aja. Kami tidak pernah tahu itu ada World Bank itu melakukan penelitian, melakukan observasi segala macam. Gitu. Siapa sih World Bank itu? Jadi perlu kami tahu juga dari mana World Bank itu. Nah, walaupun mestinya dia bertanya sama kami dong, ada datang hearing sama kita dong, bertanya, itu baru akurat hasil daripada, apa namanya, penelitiannya dia. Tamba ngwewehin sané ngamikamkam kawéntenan Bandara Buléléng wantah angga swasta, nénten pemerintah. Pemerintah sapatutnyané ngicén galah angga swasta ngwangun jagat Bali. Antuk kawéntenan bandara sané nénten durus kamargiang, pemerintah katureksain nénten sayaga ngarepin pesaing ring pangelolaan bandara sareng angga swasta. Anggaratana, Bali TV.